Эй, ханна баран эрэҕин? Сочи. Сочи. Хас хас буолла? Түөрт. Түөрт хаҕалады. Түөрт биһин икки биэс буолаарыдара дьэ биһиги бу блин чайден бараммыт биир дьүөгэбитин ыллыбыт уонна Сочи. Маманы таарсабассаҕын. Аны буччарда тулуна турукпун. Ээ, бу нуоба. Миэхэ кыйын бар туппуттар дуо? Негр баарын көрөбүт уонна в рабстве сылдьар дьоннор тоҕо туппаттар. Һэй! Чэ, Сочига барааһыҥҥа хардыылаатыбыт. Чэ киирдибит. Едем в порт. Полина Осипенко гаастаатыбыт. Петра Алексеева 21 дробь 3 дьүөгэбитин ыла бардыбыт. Миигин кытта ботлаһаары турар быһыылааҕа. Халалыт. Аэропортка барыыга хаамай бу буолар тормоз аҕалар. Пропустимо на зеленой стрелке. Спасибо. Туохха да? Сөтөлбөөлөөхүттэ. Матэһэ төллүмэ. Кыйбыт ханнык гыныахпыный? Хайдах тарбыахпыный? Хаха иһигэр коронавирус иниэхтэрэ Үбүө саҥаар буолла. Тугун айдыр массыыналар эбитэ буолла. Пропустимо на зеленой стрелке. Спасибо. Петра Алексеева 21 дробь 3 кэллибит. Эрдэтилиннэ чөйчөбүтүгэр. Таһырдьа кэтэһэн турар буоллаҕына браво! Браво! Ох чөйчөбүт. Как всегда, кэтэһэбит оттон. А? Здорово! Привет! Дьүөгэ ханна бар деген? Сочи, дери. Киирдэ. Привет. Я Сочига барарга бэлэмҥит? Точно вы готовы? Да, Тогда поехали. Аэропорт Якутск. Встречай нас. Красота Ой, там ылара да. Эй, готовы, да? Готовы. Вуаля! Аэропорт Якутии. Как всегда, ты носильчик. Котигин? Багажный француз. Уже үттүҥ нэһээкэйгэ? Все сумки на Маскаҕытын устук. Истээйэххит үчүөчэлэр тыллар. Аэропорт кэбиэр дэһэн дьаан онно вообще хибээһиҥ туһа туох киһибикин вообще. Хаатырһын кото туспаккын вообще туһа туох эбикин. Тадан, тадан. Бүгүн тугу эрэ темалыы ханаада иһин турал. Пассажирдар билиэхуохтар итини. Манайдай ханаада Чуть можно идем Ча, пока. Кенин дахайхан көрбөт, а? Ну. Оҕолоҕун иһэн Террор пока. Уу, жабаттылар аяда. Бадуча дети. Төрөппүттэр бардылар. Уу, шоу!